Ассаляму алейкум ва рахматуллахьи ва баракатух. Мамыррэ рэзэныгъэрэ Алахьым къыжъунегъэс. Диным фэгъэхьыгъэ къэтыным шъуеплъынэу шъукъесэгъэблагъэ. Шэпхъэ пстэуми атетэу зафэу ислъам диныр ылэжьыщтыгъэ, Къурӏаныр иупчӏэжьэгъущтыгъэ. Ащ изакъоп ӏэпэӏэсэ дэдэу щытыгъ, пхъашӏэщтыгъэ, дэщтыгъэ, гъучӏ ӏэмэ-псымэхэр ышӏыщтыгъэх. Блэкӏыгъэ лӏэшӏэгъум псэущтыгъэ Ордэн Гощнагъо тикъэтын фэгъэхьыгъэщт. Хьакурынэхьаблэ дэт унэу игъашӏэ зыщигъэкӏуагъэм тисъемочнэ куп щыӏагъ. Непэ Гощнагъо зыгу къэкӏыжьрэ иӏахьыл гупсэхэм заӏуигъэкӏагъ Унэрэкъо Гулэз. Цӏыф къызэрыкӏомэ афэмыдэу игупшысэрэ игулъытэрэ ӏэкӏэхьэгъуаеу, ӏушыгъэрэ чаныгъэрэ ынэмэ акӏэлъэу, динлэжь бэлахьэу пшъашъэмэ ялый. Джащ фэдэу Хьакурынэхьаблэ щыпсэущтыгъэ Ордэн Гощнагъо джы къызнэсыгъэм къоджэдэсхэм игупсэхэм агу къэкӏыжьы, игугъу пшӏыщтмэ, пӏотэн икъуни бгъотын. Ащи ынэгу ихыгъэу цӏыф ылъэгъугъэп, зэкӏэпхагъэу, ынатӏэ къэмылъагъоу. Адыгэ бзылъфыгъэм ынатӏэ хъулъфыгъэм ылъэгъунэу щытэп ыӏоти. Сыда ащтэу зыкӏаӏотыгъэр? Хъулъфыгъэр Бзылъфыгъэкӏэ хъопсанэ иӏ ыӏощтыгъэ. Гуащэм ыӏощтыгъэмрэ ышӏэщтыгъэмрэ Ордэн Сарэ непи щыгъупшагъэхэп, игъэсэпэтхыдэхэр джы ипхъорэлъфхэм анегъэсыжьы. Сигуащэ Къурӏаным зэритхагъэм фэдэу зекӏощтыгъэ, ыгукӏэ цӏыф тхьамыкӏэу щытыгъ, зыгорэм ием егъашӏи енэцӏыгъэп, Алахьэм щыщынэщтыгъэ, ыгу къэкӏыжьы ащ. Къурӏаным еджэу, нэмаз ышӏэу, Къурӏан ыгъазэу. Чылэм дэлӏыкӏыгъэмэ зыгорэ ӏэсти Къурӏан феджэщтыгъэ. Гонхьэшӏагъэ иӏэмэ ипсэпагъэ ӏукӏэнэу ыӏоти. Къелъэӏущтыгъэхэу щытыгъа? Хьау, хьау, зыци къелъэӏущтыгъэп. Ащтэу джузхэр аӏоу зэхэпхыгъэба, къырарагъэхьакӏыти ме къыратыщтыгъэ. Шъхьаем ай ахъчэ голъэу къызэраратырэм пае гоныхьэ сыфаеп ыӏоти, къыӏихыщтыгъэп, ау джузыр фигъазэти ритыжьыщтыгъэ. Гощнагъо къыкӏэныгъэхэу Къурӏан тхылъитӏу непэ Сарэ ыухъумагъэх. Ахэр ымыгъэхьаулыеу бэрэ зэригъэфедэщтыгъэхэр ятеплъэкӏэ къэошӏэ. Аныбжьыр зыми ышӏэрэп, Сарэ апэрэу ахэр зилъэгъугъэхэм илъэс шъэныкъо текӏыжьыгъах. Джы нэнэжъым ыгъэлъапӏэщтыгъэ кӏэным иухъумэн ипхъорэлъфхэм лъагъэкӏуатэмэ ашӏоигъу. Сыкъакӏо къэси Слъэгъущтыгъ зэреджэрэри, щыгъ нэмазыр ыӏыгъэу е нэмаз ышӏыщтыгъэ, джа сыхьат сыхьатитӏо сыкъихьагъэми, джа дежьым джа Къурӏаныр хэмытэу, диныр хэмытэу хъущтыгъэп. Зиӏыгъ зэпытэу слъэгъугъэба, арти тыкъызэкӏом Сарэди къыгъэлъэгъуагъэх нэнэжъ икъурӏаныгъэхэр мары ыӏуи. Арти сыгукӏэ Е сянэ мыр митӏум яз сиӏагъэмэ дэгъу дэдагъэба сӏуи, кӏо сыукӏыти есӏошъугъэп. Етӏанэ гущыӏэм хэтэу Нафусе Мосэ риӏуагъ. Къыуитыщт, къыритыщт ыӏуи, къысфихьыгъ псынкӏэу Сарэ. Адэ фаемэ, етӏанэ Сарэ сызытеом тхьауегъэпсэу сӏуагъэ, къызэрэсфэбгъэшъошагъэр зысэӏом. Ар уфэягъэмэ къэпӏон фэягъ, ыӏуагъ. Къурӏаныр цӏыфыр фэмыеу, фэмыщагъэу мапӏо ептыкӏэ, ну, псапэп. Хъурым Нафсэт арапыбзэ зэригъэшӏагъ, арышъ игуапэу илъэсипшӏ пчъагъэ зыныбжь тхылъым еджэ ыкӏи мэхьанэшхо реты. Загъорэм седжэ, сыгу рехьы. Сшӏошъ мэхъу зэрэ кӏо зыгорэм тыкӏомэ, ащтэуми кӏо чэщыми къэтэӏо зэпыт Аль-Фатихьэ кӏо Аятуль Курси. Аллаху ля иляха илля хуваль хайюль каюм, ля тахузуху синату ва ля лаху ма фис самауати ва ма фил ард, ман залази яшфагу индаху илля биизнихи, ягъляму ма байна айдихим ва ма хальфахум. Ва ля юхӏитӏуна бишайин мин гӏилмихи илля бима шаа, васиа курсийюху самавати валь ард, ва ля яудуху хӏифзухума ва хуваль гӏалийюль гӏазим. Къурӏаным философие шъыпкъаеу хэт. Мафэ къэс кӏо зыгорэ упчӏэ гоу уиӏэмэ, уеджэмэ къэбгъотыт. Зэкӏэ ары узыфаер къэбгъотыт. Гощнагъо гъэсэныгъэ зиӏэ бзылъфыгъэхэм ащыщыгъэп, ау щытми, акъыл зыкӏэрыпхын цӏыф губзыгъэу щытыгъ. Сыд фэдэрэ ӏофкӏи иупчӏэжьэгъугъэр Къурӏан лъапӏэр ары. Тхылъхэу ыгъэфедэщтыгъэхэр къызызэдэпхкӏэ, упчӏэу иӏэщтыгъэхэр, джэуапэу зылъыхъущтыгъэхэр, зыгъэгумэкӏыщтыгъэр Къурӏан нэкӏубгъохэм ащэолъэгъух. Зекӏокӏэ зафэм зэрэфаблэщтыгъэхэм ахэр ишыхьатых. Ащ нэмыкӏэу гъучӏым узэрэдэлэжьэщтыр, былымым узэрэдэзекӏощтхэр къызщиӏуатэрэ ӏаятхэр хигъэунэфыкӏыгъэхэу къыщыпӏокӏых. Ари бгъэшӏэгъонэу щытэп, сыда пӏомэ Гощнагъо бзылъфыгъэ къызэрыкӏощтыгъэп, дунаим зыфэмыгъэсагъэ щымыӏэу ӏэпэӏэсэ дэдагъ. Гэлъфейхэр ышӏыщтыгъэ, костюм зэпылъхэр ышӏыщтыгъэ, лӏымэ афадэщтыгъэ. ӏухьэ-ӏукӏэу джащтэу дэрэ макӏэ исыгъэр мыстым. Урысхэм Чернышов, там мокӏ, Хьакунхьабл, Хьатыжъкъуай, ахэмэ адыгэ лӏыжъхэр адэсыгъэба, къакӏоти гэлъфейхэр рагъэшӏыщтыгъэ. Щырыкъу ышӏыщтыгъэ. ӏунэхэр ышӏыщтыгъэ кӏаим хэшӏыкӏыгъэмэ пхъэр нахь пытэ мэхъу ыӏоти, чан цӏыкӏу иӏагъ. А шъэжъые цӏыкӏури модэ дэлъ зэрэтиӏ джыри. Джар ыупсыти, нычэпэ джа уатэ цӏыкӏумкӏэ хигъэзыхьэрэ ӏунэхэр ышӏыщтыгъэ. Зэкӏидэщтыгъэ общым. Керзэ щырыкъуи сыди ышӏыгъ. Дэгъоу ӏэпэӏасэу щытыгъ, дэщтыгъэ, бзэщтыгъэ, чхыӏанхэр ышӏыщтыгъэ, гухьарэхэр ыбзыщтыгъэ, ыгъэӏылъыщтыгъэ, афигощыщтыгъэ. Ну, нахьапэм дэхэрэ щыӏагъэхэба, ау мэкӏагъэ дэхэрэр. Цый сыди дунаим ымышӏыгъэ щыӏэп. Джаущтэу и Къурӏан зыдэлъыр зызэдэзми хэкӏыпӏэ фигъотыгъ. Коробкэхэр нахьапэм чэт кӏэнкӏэхэр дэлъэу къакӏощтыгъэхэр нахь ӏужъугъэх. Джы ай фэдэжьхэп, псыпсым фэд. Джай хишӏыкӏи ежьым ышӏыгъагъ. Тхьацукӏэ зэхигъапкӏэщтыгъэ нахьапэм клей сыд щыӏагъэр? Гощнагъо зэрыдэщтыгъэр мыӏэрыдэ машинкэр ары. Лӏэуж пчъагъэмэ къапкъырыкӏыгъ, ари Ордэнхэм аухъумагъ. Джы тыщ унэм къинагъэ пхъорэлъфэу Мае егъэфедэ. Мыр сянэжъ къодеп зиягъэр, сянэжъ янэжъ иягъ машинкэ. Сыцӏыкӏужъыеу къэсэшӏэжьы, нанэ, нан, мо сыгъадэба зысӏокӏэ, хьау, нэ, о удэшъутэп арэу, мыдэ мы къепщэкӏырэр къыздэпӏыгъэу, къыздэпӏыгъэу къыздеӏэзэ тыгъад ыӏоти, мыр мощтэу къызэшӏохилъэти, мыр мощтэу къесщэкӏтыгъ, ежьыр дэтыгъ. Сигъэшӏагъэ узэрдэтыр. Хэдыкӏхэр зэрэпшӏытхэ, узэрыхъэты, мэстанэхэр зэрипхытхэ, джахэмкӏэ сыгу къэкӏыжьхэзэ, зыгорэхе сэхъы, лъэпэд цӏыкӏухе сэхъы, кофтэ цӏыкӏухе сэхъы, сэдэкӏи. Хьазэщыкъ Мосэ нэнэжъыр е нахь тэрэзэу къэпӏон хъумэ тэтэжъым янэ къылъэгъужьынэу хъугъэп, ау икъэбар щытхъу фаӏорэм дэгъу дэдэу щыгъуаз. Ар зыщыпсэущтыгъэ щагум ежь иунэ зэрэдэтми рэпагэ. Ащи нэнэжъым къыкӏэныгъэхэм ащыщ ӏахь ыухъумэшъугъ. Мокӏэ щыпсэутыгъэх нэпэмыкӏ щагум. Ай къызэӏутхынэу тыдэхьагъэу унэжъэу дэтыр къызэӏутхырэ мы картинэр къэслъэгъугъ сурэтыр. Къызысэлъэгъу, нан сӏуагъэ мыр тэ къикӏыгъа сӏуа. Зесэӏом джыри уянэжъ, уинэнэжъ ышӏыгъ ыӏошъи мыстыгъэтири, ну, кӏо згъэлъапӏэу слъытэу тянэжъ, синэнэжъ ышӏыгъэмэ ежьэу, ну, мыхэр зэкӏэри тыритхагъэх мыстыгъэ, сыгу рихьэу къэсштагъ. Къасштэшъри, тянэжъ кӏо Щай епшӏэтыр зэрэуищыкӏагъэр е упылъэп мыстэп, шъхьаем синэнэжъ ышӏыгъэу мор сыдми чӏэсыдзыжьына е унэм къизгъэнэны илъыным чӏыпӏэ сэ къызголъэу е сэ сиунэ сызэрысым къыздилъымэ нахь дэгъуба сӏошъри къэсштэжьыгъагъ. Гъэсэныгъэ зимыӏагъэ бзылъфыгъэм сыдэущтэу мыр фэшӏыгъа? ыӏуи, Мосэ шӏогъэшӏэгъонэу сурэтшӏыгъэр зэпиплъыхьагъ. Ыкӏыбкӏэрэ къызэпрызгъази, мыхэмэ садэплъыхьэу джа къезгъэжьагъ. Етӏанэ сызеплъым джыри мыр зэрэкраскэр, ежьым щысэу краскэкӏэрэ мыхэр зэкӏэри зэришӏыгъэр, мыкӏэ мы тыритхахэр нахь дахэу къызэрэлъэгъотэу нахь къызэрэхэщытым пае мыкӏэ фольгар зэрэдилъхьагъэр, вот ӏушыныгъэу Нахь таущтэу къэпӏота, ар гулъытэу иӏагъэр зэригъэфедагъэр джа гу лъыстэнэу езгъэжьагъ. Къурӏаным къыхэхыгъэ тхыгъэр зытет ӏэшӏагъэр жъы зэрэхъугъэм къыхэкӏэу тэрэзэу укъеджэшъурэп, ау нэнэжъым дин шӏошъхъуныгъэу хэлъыгъэм ащ икӏуачӏэ зэригъэлъэшырэм Мосэ ицыхьэ телъ. Джар е конкурс горэм сыхэлажьэ зыхъугъэм джыри тянэжъ е икӏыгъо къызылъэгъукӏэ моущтэу ягъэхь къыздэӏэпыӏ сӏотыри, джаущтэу сикӏытагъ. Гощнагъо иӏэшӏагъэу непэ Ордэнхэм аухъумагъэм гъунэ иӏэп, зэрылажьэщтыгъэ ӏэмэ-псымэхэм ащегъэжьагъэу мы шъхьалэм нэсыжьэу. Хьаджэнхэу очередыщтыгъэ бэрэ яжэ зэхъум ежьым мы пхъэ такъырыр ежь-ежьырэу пихыкӏи, зэригъэуӏуи, гъучӏынэ хиӏузэрэ шъхьалыр зэригъэзафи, мы тырилъхьащтыри пихыкӏи ышӏыгъагъэу къыӏожьыщтыгъэ. Сэ слъэгъугъэп, ау зэришӏыгъэр къыӏожьыщтыгъэ. Мы илъакъо кӏэтэу щытхэу рыхьадэщтыгъэ, рыхьаджэщтыгъэ. Ау мыдэ мы мастэр ежьым ыхъокӏырэ мы чхыӏан ришӏыщтыгъэ, ошэкур ридыщтыгъэ. Мастэр ежьым ышӏыгъагъ. Мыр мыулъыиным пае наждачкэкӏэ ылъэкӏыти ыгъэӏылъыжьыщтыгъэ. Джа сэ слъэгъугъэ. Адэ мы шъхьалым шъо шъурыӏэбагъэу щыта? Тыщытырыӏэбагъ, джы къызнэсыгъэм нэси тырыхьаджагъ, ау мы тызщырымыхьаджэжьыгъэр 87-й, 88-й нэсэ тырыхьаджагъ, чэт ӏус дэдгъэкӏыщтыгъэ. Ордэн Гощнагъо илъэс тӏокӏиплӏырэ плӏырэ къыгъэшӏагъ, зыщымыӏэжьыр илъэс тӏокӏым къехъугъ. Ау непэ къызнэсыгъэм ар зыщыпсэущтыгъэ хапӏэм иӏахьыл гупсэхэр къэкӏонхэр якӏас. Шӏушӏагъэр, щытхъур, дэхагъэр къызэбэкӏэу лӏэуж пчъагъэмэ щысэ афэпхьымэ хъущт нэнэжъыр ащыгъупшэрэп. Тикъыдэкӏыгъо ыкӏэм фэкӏуагъ. Алахьым игукӏэгъурэ ирэзэныгъэрэ шъущымыкӏэу шъущыӏэнэу къэтыным дэлэжьагъэхэм ацӏэкӏэ сышъуфэлъаӏо. Ассаляму алейкум ва рахматуллахьи ва баракятух. Пстэуми Тхьэм мамыр къышъует.